Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. I maluk sira, oras ne'e daudaun ami iha ona Sentru Konvensoens Dili, hodi halo kobertura ba Konferénsia Nasionál husi Partidu Frente Revolusionáriu Timorense Independente Fretilin nian. I maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun mós delegadus no delegada sira husi munisípiu 13, inklui mós RAEOA, marka ona prezensa iha salaun kongresu ne'e. I maluk sira, atu hatene kle'an liután, mai asiste nafatin STL liuhusi live streaming. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira hatene, iha loron 8 fulan Setembru tinan 2022, Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente Fretilin realiza Kongresu Nasionál ba dala lima iha Sentru Konvensoens Dili. No kongresu ne'e, maluk sira, hanesan ita-boot sira hatene, hahú ohin to'o loron 11 fulan Setembru. I Kongresu Nasionál ba dala lima ne'e partisipa husi delegadus no delegadas hamutuk 984, husi munisípiu 13, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. I maluk sira, ohin halo abertura, aban mós kontinua nafatin to'o loron 11, hodi komemora mós loron transformasaun ASDT ba Fretilin, iha oras tuku 9 dadeer to'o remata. I maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun mós jenerál reformadu to'o ona iha fatin, i alende ne'e mós partisipante sira husi CNE, inklui mós kongresista ou delegadus no delegada sira iha ona fatin. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun jenerál reformadu iha ona fatin. I alende ne'e iha mós parte CNE mós iha ona fatin, hanesan ita-boot sira haree daudaun. Bien, bem-vindo, Sua Excelência, Primeiro-Ministro, governo partido. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik mós marka ona prezensa iha fatin refere. Bem-vindo. Oi, média sira, depois de hacer fotografia, bele hola fali fatin di'ak nian. Oi, média sira, fotografia, bele hola fali fatin. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós hola ona fatin iha salaun CCD nia laran, alende ne'e husi mós jenerál reformadu Leranan Timur mós iha ona fatin. I alende ne'e iha mós husi parte CNE no STAE, inklui mós husi Parlamentu Nasionál rasik mós marka ona prezensa iha laran. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, oras ne'e daudaun ba delegadus no delegada sira husi munisípiu 12, inklui mós RAEOA, marka ona prezensa iha salaun CCJ laran, hodi partisipa iha serimónia Kongresu Nasionál ba dala lima husi Partidu Fretilin nian. I hanesan ita-boot sira haree direta iha parte liman sorin ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik mós marka ona prezensa, aleinde ne'e husi mós parte CNE, inklui mós STAE. I aleinde ne'e iha mós Jenerál Reformadu Lere Anan Timur mós marka ona prezensa iha fatin ne'e. Maluk sira, hanesan ita-boot sira hatene, iha loron 8 fulan Setembru, tinan 2022, Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente, Fretilin, realiza Kongresu Nasionál ba dala lima iha Sentru Konvensoens Dili, CCD. No kongresu ne'e hahú ohin to'o loron 11 fulan Setembru. I Kongresu Nasionál ba dala lima ne'e partisipa husi delegadus no delegadas hamutuk 984, husi munisípiu 13, inklui mós Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. I maluk sira, abertura ba ohin no kontinua nafatin aban to'o loron 11, hodi komemora mós loron transformasaun ASDT ba Fretilin, i hahú iha oras 9:00 to'o remata. Kamarada Sekretáriu-Jerál, iha dalan ona, atu to'o mai fatin ne'e, tanba ne'e dala ida tan ba kamaradas kongresistas, konvidadus, no delegadus sira ne'ebé sei iha salaun nia liur karik, halo favór bele hola fatin iha salaun laran hotu. Ha'u hanoin kamarada Nur, ita hamanas ka salaun uitoan, tanba ita haree salaun silénsiu loos, tanba ha'u hanoin ita viva de'it. Antes hamanas, ha'u hakarak kamarada kongresista sira bele hola fatin, bele tuur, Fretilin sempre mantein dixiplina, kamarada sira. Ita bele tuur, hola fatin, depois ita halo ita-nia viva tiha lai. Tanba ne'e iha média tolu kedas mak halo live. Ne'ebé ha'u sente, ha'u hakarak rona ita-nia viva ne'ebé ohin loron ne'e tenke, ema ne'e ahi lagi to. Viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin! Viva! A luta! A luta! A vitória! A vitória! sira bele tuur de'it, depois sira halo movimentu ne'e ba kamarada sira sesaun ne'e. Kamarada kongresista, delegadu sira bele hola tiha fatin, tuur tiha, hodi movimentu ne'e ba de'it sesaun protokolu, sira lojístika, seguransa sira, depois ita-nia média balu mós agora daudaun halo live. Depois husu ba kolega média sira atu bele hola fatin, atu bele halo movimentu uitoan ne'e. Ya. Ha'u hakarak viva husi kada munisípiu. Kamarada sira iha sorin ne'e, média sira iha sorin ne'e, favór, bele fó fatin, espasu tanba ne'e só komisaun organizadora bele halo movimentu. Ha'u hakarak rona viva husi kada munisípiu, kamarada Regina. Viva munisípiu Baucau! Ha'u ladún rona, Baucau ohin mai sedu demais, eh? Viva munisípiu Baucau! Viva munisípiu Manufahi! Viva munisípiu Manufahi! Terima kasih. Viva Liquiçá! Covalima, viva! Viva Covalima! Viva Ataúro! Viva! Dili, viva Dili! Viva Dili! Viva Manatuto! Viva Manatuto! Viva Ainaro! Viva Ainaro! Ainaro, viva! Viva Ainaro! Viqueque, viva Viqueque! RAEOA, ohin tarde demais, só tenke viva tenke maka'as, mai tarde tan. Viva RAEOA! Repete tan, viva RAEOA! Prontu, prontu. Viva povu Naru! Kafé funan fuan, ka kafé funan fuan. Viva Ermera! Viva! Ponta Leste! Maka'as, maka'as. Hotu-hotu semangat loos. Viva Fretilin! Viva Fretilin! A luta! A luta! A vitória! A vitória! Obrigada, kamarada. Seidauk. Viva PLD! Ita-nia organizasaun be filiadas barak loos be. Viva organizasaun filiadas! JF, viva JF! Viva Fito! Viva Fito! Viva PLD! Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree de'it, viva fatin kalaun sira, prezensa Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik mak sei halo abertura ba iha. Viva Komité Sentrál da Fretilin! Viva veteranus! Viva Fretilin! Kamarada Regina, ita-nia kamarada jerál, iha dalan, iha oin, ne'ebé ita para ita vive. Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree, oras ne'e daudaun mós Sekretáriu Jerál husi Partidu Fretilin mós besik atu tama ona ba iha salaun. Ita-nia benvindu ba Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO nian. Bom memória, benvindu. Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree de'it, iha Prezidente do Partidu PLP, atuál Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós reprezentantes husi partidus polítikus sira seluk. Mai ita hotu basa liman. Iha mós konvidadus korpu diplomata balu ne'ebé maka ohin loron partisipa mós iha ne'e. Tá bem, tanba kamarada sira agora tenke mensiona hotu partidu polítikus ne'ebé partisipa iha fatin ne'e. Sin. Iha eleitu mós prezidente partidu PD. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira haree direta, iha ne'e mós partisipa husi prezidente husi partidu PD, KHUNTO, PRP, husi Primeiru-Ministru rasik, inklui mós husi partidu polítiku sira seluk tan. Di'ak, maluk sira haree hanesan ne'e, husi delegadu sira husi RAEOA fatin ne'e. Alende ne'e, iha mós delegadu sira husi munisípiu Bobonaro nia rasik. Kedas mós husi Ermera no Lautém, alende ne'e husi mós munisípiu 13 ne'ebé maka iha parte ne'e. Check, check. Ne'e mak atus mate. Di'ak, mai ita hotu basa liman, ita-nia kamarada Sekretáriu-Jerál, Doutór Mari Alkatiri. Viva kamarada Sekretáriu-Jerál, Doutór Mari Alkatiri! Viva kamarada Sekretáriu-Jerál, Doutór Mari Alkatiri! Viva Fretilin! Viva Fretilin! A luta! A luta! A vitória! Di'ak, husi komunidade sira ita bele tuur fali. Kamarada Regina, daudaun ita kamarada Sekretáriu-Jerál to'o iha fatin, minutu balu tenke sei ita kamarada Prezidente Lu. Iha dalan. Sin. Di'ak. Atu fó hatene ba ita hotu katak ohin iha fatin iha salaun ida-ne'e, delegadus ne'ebé partisipa loron ohin nian hamutuk 992. No konvidadus 500, deskulpa, por volta de 50 e tal, no observadores 200 e tal. Sin, kamarada, ita hotu hatene katak ohin loron ita-nia kongresu ba loron depois nian ne'e, foin hahú ohin loron. Ne'ebé ho totál delegadu sira ne'ebé mak ohin mensiona ona, ita espera kongresu ne'e bele la'o ho dixiplina nafatin, la'o ho di'ak, ne'e ka lae, kamarada? Sin, kamarada. Kolega média sira, depois de hasai fotografia, bele fila fali ba ita-boot sira-nia fatin. Bele entaun husu ba kamarada kongresista, delegadu sira, bele tuur iha fatin, ida ne'ebé mak halo movimentu, só kamarada sira ne'ebé mak iha komisaun organizadora. Kolega sira média, bele revista sira, bele fala de'it voz de fato. Kolega média sira, bele fatin uitoan tanba iha-ne'ebá iha gong, orsida ita halo abertura ita sei foti fotografia, filmajen ruma iha-ne'ebá, ne'ebé kolega sira bele buka fatin uitoan. Tanba kolega sira protokolu sira, favór bele ajuda kolega média sira buka sira fatin. Bele, bele, wainhira ba pertama ne'e, ami dalam Bele ba langsung sentru de'it. Sentru, sentru, kolne, sentru be Lapangan Pramuka ne'e. Ba lori USB. Para ba halo zona hotu, sira be. Sira buka case file ne'e. Husu ita atu hamriik atu simu ita-nia kamarada Prezidente Doutór Francisco Lú-Olo, Prezidente Fretilin, kamarada Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé maka iha oin ona, ita hamriik hodi bele simu. Ita hotu nia basa liman hodi simu ita-nia kamarada Prezidente do Partidu Fretilin, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, no mós nia espoza, kamarada Cidália Mouzinho. Viva Fretilin! Viva kamarada Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo! A luta! A luta! A vitória! Mai tu, mai tu. Di'ak, halo favór, kamarada kongresista bele tuur fila fali. Kolega média sira bele fila fali ba fatin. Ita sei hahú ona ita-nia kongresu ba ohin loron. Kolega média sira, halo favór. Di'ak. Kamaradas kongresistas, konvidadus no observadores sira hotu. Molok atu hahú ita-nia kongresu ida-ne'e ba dalan uluk, ha'u hakarak atu introdús ha'u-nia an ba ita hotu. Ha'u-nia naran Regina Rodrigues. No ha'u Rally Bosman. Ami na'in-rua mak sei sai hanesan Master of Ceremony ba kongresu ida-ne'e to'o remata. Kamaradas kongresistas, konvidadus no observadores sira hotu. Ohin ita hahú 5º Kongresu Nasionál Partidu Fretilin nian ho nia tema Lori Naroman ba Povu. Kongresu ida-ne'e sei realiza durante loron tolu, ne'ebé sei remata iha dia 10 fulan Setembru tinan ida-ne'e. Kamaradas sira, kamaradas konvidadus no observadores sira hotu. Tuirmai, ami hakarak hato'o ami-nia benvindu ba kamarada Prezidente do Partidu Fretilin, kamarada Sekretáriu-Jerál do Partidu Fretilin, membru sobrevivente da segunda geração do Comité Central da Fretilin, kamarada Lere Anan Timur. Vise-prezidentes do Partidu Fretilin, adjuntu sekretáriu-jerál do Partidu Fretilin, membrus órgãos sentrais no munisipais, rejionál, postu no sub-rejionál do Partidu Fretilin, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Prezidente do Partidu PLP, Sua Exelénsia Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO nian. Vise-Xefe Estadu-Maiór Jerál F-FDTL, i ofisiais jenerais ne'ebé ohin marka prezensa iha kongresu ne'e, Sua Exelénsia Procuradoria-Geral da República, Sua Exelénsia Presidente da Comissão Nacional de Eleições, Sua Exelénsia reprezentantes korpu diplomátiku no ajénsia internasionais iha Timor-Leste, Presidente da Comissão Função Pública, exelentíssimos representantes husi konvensoens relijiozas, exelentísimus reprezentantes husi instituisoens Estadu Timor-Leste nian, exelentísimus reprezentantes dos partidos políticos ne'ebé marka prezensa iha fatin ida-ne'e, hanesan PD, exelentísimos distintus konvidadus i konvidadus sira hotu. Dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Kamaradas, konvidadus no observadores sira hotu. Tuirmai, ita hotu hamriik hodi hahú ita-nia serimónia ba loron ohin nian ho inu nasionál Pátria, Pátria. Konvida ita hotu atu hamriik. Husu ita hotu-hotu hamriik nafatin, hodi kontinua hananu inu partidu Efoho Ramelau. Viva Fretilin! Viva! Fretilin! Viva! Luta! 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 Vitória! Di'ak, tuirmai konvida kamarada Prezidente Partidu Fretilin, kamarada Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, atu dirije minutu ida hakmatek ba ita hotu. Ho respeitu ami konvida. Kamarada Sekretáriu Jerál da Fretilin, Doutór Mari Alkatiri, membrus órgauns sentrais Partidu Fretilin nian, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Jenerál Taur Matan Ruak, distintus konvidadus husi partidus polítikus sira seluk, reprezentantes husi organizasoens nasionais no internasionais sira, reprezentantes do corpo diplomático prezentes iha kongresu ida-ne'e, delegadus no delegadas ba 5º Kongresu Fretilin nian. Fretilin husik hela nia pasadu istóriku ida ne'ebé nakonu ho raan, ho susar no terus. Husi susar no terus sira-ne'e Fretilin husik hela mós nia erói sira ne'ebé Fretilin sempre harii nafatin iha nia obra ida luta ba libertasaun povu maubere nian. Atu hahi'i no hana'i nafatin ba sira iha kongresu ida-ne'e nia laran, ha'u husu ba delegadu sira hotu, ba ita-boot sira autoridade sira prezente, hamutuk ho ha'u, ita presta minutu ida em silêncio hodi fó omenajen ba ita-nia eróis no mártires sira hotu. Minutu silénsiu hahú. Minutu silénsiu to'o ba ne'e de'it. Obrigadu ba ita-boot sira. Obrigada, kamarada Prezidente. Por favor, obrigadu. Ya, husu ita hotu bele tuur fila fali. Konvida ita hotu atu hamriik nafatin, tuirmai, deskulpa, tuirmai konvida amu karik iha ne'e. Atu bele dirije orasaun ba dadeer amanhan ida-ne'e. Respeita konvidadu. Durante sai orasaun, permite ha'u atu reza tuir katóliku nian. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Maromak laran luak, domin-na'in, ho Ita-Boot nia grasa mak Ita-Boot hahú ami hotu-hotu iha fatin ida-ne'e. Ami husu Ita-Boot, ho Ita-Boot nia Roman Espíritu Santu nian, bele loke no haroman kongresista hotu-hotu atu husi parte ida-ne'e, Ita-Boot nia hakarak mak bele revela sai husi sira ida-idak. Akompaña nafatin ami, liuliu iha atividade sira hotu durante kongresu ba loron hirak nia laran, atu fó rezultadu ne'ebé mak di'ak, ne'ebé mak povu hotu-hotu hein, naroman ba nasaun nian. Ami husu Ita-Boot akompaña nafatin ami iha ami-nia lutu sira iha enkontru ida-ne'e. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Oras, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Hodi Padre, Padre, Filho, Espíritu Santu. Obrigadu, amu. Husu ita hotu atu bele hola fatin. Di'ak, kamaradas kongresistas, konvidadus no observadores sira. Tuirmai, ami konvida Prezidente KMPO, Adjuntu Sekretáriu Jerál, kamarada Flávio da Silva, atu hato'o relatóriu da KMPO. Respeita ami konvida. Kamarada Prezidente da Fretilin, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, mak ha'u respeita. Kamarada Sekretáriu Jerál da Fretilin, doutór Mari Alkatiri, mak ha'u respeita. Kamarada Lere Anan Timur, membru do Komité Sentrál da Segunda Jerasaun, mak ha'u respeita. Señór Primeiru-Ministru RDTL, no Prezidente PDP, ha'u respeita. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, señór Naimori Buka, ha'u respeita. Ilustres konvidadus, delegadus ba Kongresu Nasionál ba dala lima, mai husi munisípiu, no inerénsia de funsaun maka ha'u respeita, ha'u hadomi. Ba karus, observadores, no ba ita hotu. Bondia. Ha'u hodi hato'o agradesimentu ba ita tomak-tomak bele fó biban atu mai hamutuk iha Sentru de Konvensoens Dili, iha loron 8 fulan Setembru tinan 2002, atu hahú 5º Kongresu Nasionál Fretilin. Hanesan ita-boot sira hatene katak ida-ne'e ba Kongresu Fretilin ba dala lima. Hahú husi desizaun Komisaun Polítika Nasionál Fretilin nian, ne'ebé reúne iha loron 19 fulan Setembru tinan 2001, hodi harii komisaun ida hanaran Komisaun Nasionál Preparasaun i Organizasaun, CNPO. Hafoin hetan konfirmasaun husi Komité Sentrál Fretilin iha reuniaun ne'ebé hala'o iha dia 25 de setembro tinan 2021, hodi konfirma nomeasaun ba Komisaun Nasionál Preparasaun i Organizasaun. Komisaun ne'e, Komité Sentrál nomeia ha'u hanesan prezidente CNPO, vise-prezidente na'in-rua, ida maka kamarada adjunta Cipriana Pereira, ida seluk adjuntu ida maka kamarada Antoninho Bianco. Hafoin ami reúne i forma estrutura tomak CNPO nian. Informa ba ita hotu katak sekretáriu ba CNPO maka kamarada Pedro Sousa Xavier. I vise-sekretária maka kamarada Maria Imaculada Viana. CNPO mós iha sesaun de traballu sira. Sesaun ida hola konta ba revizaun manuál programa polítiku no estatutu, maka kamarada Antoninho Bianco maka responsabiliza ekipa ida. Ekipa ida hola konta ba prepara relatóriu Komité Sentrál, ne'ebé lidera husi kamarada Roberto Jerónimo Seixas. Ekipa lojístika, lojístika ne'e ekipa boot ida, maibé lideradu husi kamarada Paulo Maia. Ekipa konsumu, kualkér atividade konsumu ne'e mós importante ba konsidera, i ekipa boot ida mós, ne'ebé lidera husi kamarada deputada Maria Angélica Rangel. I mós ekipa média i filmajen, ne'ebé responsabiliza husi kamarada Januário. Ekipa ida fali animasaun kulturál i dekorasaun, ne'e responsabiliza husi kamarada Paulina Viegas Torresão. Ekipa ida seluk, ami hanaran Unidade Intervensaun da Fretilin, ida mantein orden, dixiplina. Ekipa ne'e lidera husi kamarada Florentino Sinarai. Ikusliu, ekipa ida hola konta ba primeiru sokorru. Ha'u espera kamarada delegadu sira, kualkér momentu bele bá halo teste tensaun, para ita hotu iha kondisaun di'ak hodi akompaña kongresu ne'e to'o loos. Hanesan atu informa ba ita hotu katak CNPO ne'e simu knaar husi Komité Sentrál atu organiza i prepara atividades lubuk ida. Hahú husi eleisaun prezidensiál 2022, i depois hetan knaar ida mós atu organiza i prepara ba eleisaun direta ba lideransa. Maibé, hanesan ita hatene katak Komité Sentrál ne'ebé reúne iha dia 28 i 29 de maio de 2002, hola desizaun katak Fretilin ba tinan ida-ne'e, ba mandatu lideransa 2022, 2027, sei la iha eleisaun direta, maibé sei mai de'it hili lideransa do partidu, liuhusi kongresu ida. CNTO mós hola mandatu ida atu prepara no organiza Kongresu Nasionál. Tanba ne'e mak ohin ita hamutuk iha ne'e. Karik ida seluk maka atu prepara no organiza eleisoens lejislativas 2023. Atu informa ba ita hotu katak molok mai to'o iha Kongresu Nasionál Fretilin nian, ohin Fretilin hahú halo husi konferénsias postus administrativus i sub-rejioais sira. Iha konferénsia postus administrativus ou sub-rejionais sira-ne'e, ajenda rua de'it. Ida, hili estrutura postu administrativu no sub-rejiaun, ajenda seluk maka eleje delegadu mai konferénsias munisipais. Iha nivel munisipál, iha ajenda rua ida. Ida eleje órgauns munisipais sira. Komisaun Polítika Munisipál, Komisaun Munisipál Rejionál ba Jurisdisaun, Komisaun Munisipál Jurisdisaun ba Fiskalizasaun. Órgauns munisipais sira. Aleinde, depois, iha Sekretariadu da Komisaun Polítika Munisipál ou Rejionál. Karik ida seluk, iha konferénsias munisipais no rejiaun sira, maka hili delegadus mai 5º Kongresu Nasionál. Portantu, kamarada delegadu sira ohin prezente iha ne'e, eleitu, ka hetan votu iha konferénsias munisipais no rejiaun. Karik ida seluk iha konferénsia ne'e maka eleje mós potensiál kandidatu mai membru do Komité Sentrál da Fretilin, períodu 2022, 2027. Normál akontese iha konferénsia sira-ne'e, dala ruma ita hirus malu, dala ruma ita oin-buis ba malu, tanba ita hakarak buat seluk, dala ruma kamarada seluk hakarak buat seluk. Maibé felizmente, ita remata ho konferénsia munisipál Likisá iha loron 27 liubá. Tanba ne'e, ohin ita hamutuk iha Kongresu Nasionál ba dala lima, ho delegadus totál 925 ho direitu de votu, i delegadu 67 sein direitu de votu. Atu informa, husi delegadu hirak-ne'e, 760, 760 eleitu husi konferénsias munisipais no rejiaun. Delegadus por inerénsia de funsaun maka 169. Portantu, ita haree katak prosesu naruk boot ida para ohin ita bele mai hamutuk iha salaun Sentru Konvensoens de Dili. Ita mós iha observadores hamutuk 197. Kamaradas barak-barak husu ami bele hetan kartaun ba sai observadór ka lae. Ha'u responde barak, se ita halo ho simu hotu-hotu, kongresu ita la halo iha CCD. Ita só bele halo Estádiu Munisipál Dili, ou selae ita halo iha Tasitolu. Tanba ne'e, delegadu sira ne'ebé mai reprezenta ita hotu, observadór sira mai reprezenta ita hotu, atu diskute i hola desizaun durante loron tolu. Ita mós iha konvidadus, tanba ne'e, ita mós hato'o agradesimentu ba señores konvidadus sira, bele aseita konvite i bele mai to'o iha fatin ne'e atu hamutuk ho Fretilin iha 5º Kongresu Nasionál ida-ne'e. Atu informa mós katak atu organiza Kongresu Nasionál ida-ne'e la konta ho konferénsias postu administrativu ho sub-rejiaun, la konta ho konferénsias munisipais ho rejiaun sira, ba kongresu ida-ne'e CNPO hetan apoiu 349.931,75 dólares amerikanus. Ida-ne'e estimativa orsamentu ida sai daudaun, mas iha posibilidade nia bele sa'e tan uitoan, iha posibilidade nia bele tun tan uitoan. Ne'e maka relatóriu badak husi CNPO, Komisaun Nasionál Preparasaun i Organizasaun, halo i komisaun tomak nia naran, atu taka, atu apresiasaun boot ba hotu nia prezensa, i prinsipalmente ba kamarada delegadu sira, ba hein katak ita sei halo diskusaun di'ak, ita sai husi CCD dia 10 de setembro de 2022, unidus liután i forte liután, atu hasoru eventu boot 2023. Obrigadu barak. Obrigada, kamarada Prezidente KNPO. Kamarada kongresista, konvidadus no observadores sira hotu. Tuirmai ami konvida kamarada Prezidente do Partidu Fretilin, no kamarada Sekretáriu-Jerál da Fretilin, atu hakat ba hola fatin iha meza kongresu. Ho respeitu, tempu no fatin ami entrega. Di'ak, tuirmai ami konvida kamarada Prezidente Partidu Fretilin atu hato'o intervensaun no halo abertura ba 5º Kongresu Nasionál do Partidu Fretilin. Fatin no tempu ami entrega. Kamarada Sekretáriu-Jerál da Fretilin, doutór Mari Alkatiri. Kamarada Lere Anan Timur, membru segunda jerasaun Komité Sentrál Fretilin nian. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, nu'udar mós Prezidente Partidu PLP nian. Señór Konselleiru Partidu KHUNTO Boa Memória. Kamaradas membrus órgauns sentrais no subnasionais Fretilin nian. Kamaradas membrus organizasoens masas, OPMT no juventude Fretilin nian. Kamaradas membrus organizasoens filiadas Partidu Fretilin nian. Senhores embaixadores, distintus konvidadus maka prezente iha ne'e. Ho onra no orgullu boot tebetebes maka ha'u intervein fila fali nu'udar Prezidente Fretilin iha serimónia abertura Kongresu Partidu Fretilin nian, hala'o iha tinan ida-ne'e ba dala lima iha kapitál Dili. Marka prezensa iha loron ohin, líder husi partidu belun rua, Jenerál Taur Matan Ruak, Prezidente PLP, no irmaun Naimori, Konselleiru Partidu KHUNTO. Ho líder na'in-rua ne'e maka Fretilin konserta ideias hodi viabiliza oitavu governu, no nune'e garante governasaun ida ne'ebé to'o ba. Mai ho mosak-solok, ita hotu iha loron ohin, embaixadór sira husi país amigos ne'ebé rekoñese RDTL no solidariza ohin loron ho ita iha períodu hametin Estadu no luta hasoru kiak no mukit. Hamutuk mós ho ita reprezentantes organizasoens nasionais no internasionais sira. Benvindu ba serimónia abertura 5º Kongresu Nasionál Partidu Fretilin nian. Kamaradas delegadus ba 5º Kongresu Fretilin nian. Ho laran haksolok tebes maka ha'u haree fila fali kamarada sira iha eventu signifikadu boot tebes ba kuadrus no militantes Fretilin nian ne'ebé mai husi territóriu Timor-Leste tomak. Ideia ida lori mai ne'e ninia mehi no hakarak rasik. Maibé ha'u fiar katak diferensa sira ne'ebé sei hariku liután ita hotu nu'udar koletivu ida, ita-nia família boot, ho naran sagradu ida ne'ebé konsagra tiha ona ita-nia istória da libertasaun nasionál, naran Fretilin. Nu'udar Fretilin, maka ita hakarak luta nafatin iha segunda faze, liberta povu husi kiak no mukit. Kamarada sira, durante períodu luta libertasaun nasionál, ita liuhusi períodu susar oioin, hakat dezafiu oioin. Balu lakon família uma laran, balu terus iha kadeia, balu halerik rohan-laek, maibé la deziste luta, tanba sentimentu pertensa ba povu ida no ba pátria ida. Ita mai iha ne'e la'ós atu sura ita ida-idak nia kole, ida-idak nia sakrifísiu, iha tempu badak ka iha tempu naruk. Ita mai iha ne'e atu haree ba oinsá ita alkansa lalais ita-nia erói no mártir sira hotu-hotu nia mehi no hakarak haboot liu iha tempu ukun rasik an atu liberta povu maubere husi kiak no mukit. Atu alkansa mehi no hakarak boot ne'e, maka ita tenke hadi'a di'ak liután Fretilin nu'udar instrumentu prinsipál ne'ebé intervein ohin loron iha relasaun parseira ho kompatriota sira no belun sira hotu, atu buka hetan polítikas no hala'o planus no programas di'ak liu ba aselera dezenvolvimentu sosioekonómiku. Ida-ne'e maka Fretilin hala'o daudaun ho partidu belun PLP ho KHUNTO, hafoin lideransa partidu deside viabiliza oitavu governu lidera husi Sua Exelénsia Taur Matan Ruak. Kamaradas kongresista sira, iha loron ohin kamarada sira nu'udar delegadus ou delegadas sei eleje prezidente no sekretáriu-jerál Partidu Fretilin nian. Pakote lideransa Fretilin nian ba mandatu 2023-2028. Delegadu no delegada sira iha liberdade tomak atu hili kandidatu rua ba halo pakote ida de'it ba lideransa ida ne'ebé ita-nia tradisaun husi kedas kongresu dala uluk iha 2001. Aleinde hili pakote lideransa, kongresu ida-ne'e sei eleje mós órgaun sentrais partidu nian ba tinan 5 tuirmai. Ne'ebé importante tebes haree ba kotuk hodi hamoris fali iha ita hotu nia fuan erói no mártir sira-nia brani, determinasaun no espíritu abnegasaun ne'ebé hori uluk lori ita-nia líder sira kaer metin mehi ukun rasik an ho Fretilin nu'udar matadalan. Hafoin revolusaun iha Portugal, iha 25 de abril de 1974, ita hahú organiza an politikamente nu'udar Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ho ideolojia polítika ida. Maibé tanba hakarak haluha tan, ka haboot tan baze de apoiu ba movimentu ukun rasik an, fundadór sira, inklui kamarada Mari Alkatiri, deside harii fali frente ida iha 11 de setembro 1974, ho naran Fretilin, hodi hako'ak timoroan hotu-hotu ne'ebé defende opsaun ukun rasik an. Ho destruisaun baze de apoiu iha Timor-Leste tomak no ikus liu iha Foho Matebian, iha 22 de novembro de 1978, Ita hasoru situasaun susar tebes iha ita-nia rai-laran. Maibé espíritu ukun rasik an la mate. Hafoin tinan tolu buka malu no la hetan maioria membrus Komité Sentrál sobrevivente sira, irmaun Xanana Gusmão ho irmaun Ahungo halibur de'it ho kuadrus médius Fretilin FALINTIL hamutuk 61. Iha rejiaun militár Naroman, husi 1 de março to'o 8 de março 1981. Iha Konferénsia Nasionál ne'e maka irmaun Xanana Gusmão halo disertasaun polítika kona-ba nesesidade reorganiza país. Nesesidade atu hola konsiénsia no korrije hahalok sala no nesesidade kria partidu. Konferénsia ne'e halo eleisaun direta ba kandidatu na'in 16, ne'ebé tama iha lista aberta ba membrus Komité Sentrál Fretilin nian. Maibé na'in sia de'it ne'ebé hetan votus barak liu maka eleitu, inklui kamarada Lere Anan Timur. Ho membrus foun na'in sia no sobrevivente Komité Sentrál Fretilin na'in rua, maka konferénsia sira harii Partidu Marxista-Leninista Fretilin. Ho desizaun ne'e, Fretilin lakon kahamis ninia natureza frentista iha 1981. Mosu fali estrutura foun ida ho karáter frentista, hanaran Conselho Revolucionário da Resistência Nacional, prezide husi irmaun Xanana Gusmão, ne'ebé akumula tan kargus sira tuirmai. Membru CCF, Partidu Marxista-Leninista Fretilin, Komisáriu Polítiku Nasionál, Sekretáriu DOP, Sekretáriu Departamentu Defeza nian, CPN por akumulasaun, no Komandante-Xefe das FALINTIL. Irmaun Xanana Gusmão hateten iha Konferénsia Nasionál 1981, katak Fretilin nu'udar Partidu Marxista-Leninista defende klase ida. Maibé iha tempu ne'ebá, preokupasaun boot liu ba partisipante sira maka atu luta ba independénsia nasionál. Desizaun hakfila Fretilin ba Partidu Marxista-Leninista Fretilin, hodi hatama iha órgaun suprapartidáriu ida nia okos, maka CRRN. Hamenus kedas Fretilin nia vizibilidade iha rai-liur, nu'udar komponente polítiku boot liu iha rezisténsia nian, tanba notísia husi rai-laran la temi ona Fretilin iha média no espasu internasionál sira. Maibé delegasaun esterna Fretilin nian hamoris nafatin naran Fretilin nian iha rai-liur. Husi kuadru médiu sira foin eleitu, ida asume kargu nu'udar Xefe de Estadu Maiór, no ida fali nu'udar Vise-Xefe Estadu Maiór. Membru Komité Sentrál Fretilin nian sira seluk enkuadra hotu iha estrutura FALINTIL, nu'udar liman-kro'at Fretilin nian. Maibé irmaun Xanana Gusmão deside disolve Partidu Marxista-Leninista, no Fretilin asume fila fali nia natureza frentista iha 1984. Husi na'in sia eleitu ba Komité Sentrál Partidu Marxista-Leninista Fretilin iha 81, hela de'it ona irmaun Lere Anan Timur. Ba irmaun kamarada Lere Anan Timur maka Fretilin simu iha dia 20 de maio 2022, nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin segunda jerasaun. Ba kamarada sira hotu, ha'u hakarak hateten katak ho reorganizasaun interna hahú husi CRRN iha 1981, depois CNRN iha 1987, no CNRT iha 1998, Fretilin biar nafatin komponente prinsipál rezisténsia em termos estruturais, tama iha órgaun suprapartidáriu ida-ne'e okos. Biar notísia husi rai-laran ba rai-liur la temi ona Fretilin, espíritu Fretilin kontinua. Maneira nafatin iha ida-idak nia fuan. Ho fiar ida-ne'e maka foin referendu 1999, ho naran Konsellu Rezisténsia, ho Konsellu Prezidensiál Fretilin, ne'ebé harii iha Konferénsia Nasionál Estraordinária iha 1998 iha Sydney. Ha'u ho kamarada Mari Alkatiri deside organiza Konferénsia Jerál Kuadrus atu reorganiza fila fali Fretilin iha 2000. Ho ajuda husi veteranus no kuadru sobrevivente sira, ita konsege halibur iha Dili 1250 militantes mai husi distritu hotu-hotu. Husi rezolusaun aprova iha konferénsia ida-ne'e, maka ami na'in-rua konvoka primeiru Kongresu Nasionál Fretilin nian, iha dia 15 to'o 20 de maio 2001, no ita deside harii Partidu Fretilin atu kompete iha eleisaun 2001. Hahú ne'e Partidu Fretilin iha nia vida institusionál rasik. Husi rezultadu manán maioria 57,1% iha eleisaun lejizlativa dala uluk, maka Fretilin manán lejitimidade atu kaer primeiru governu konstitusionál ne'ebé sustenta husi maioria parlamentár, ho 54 deputadus Fretilin nian, apoiu husi membru independente ida, no mós apoiu insidénsia parlamentár husi partidu PDC no ASDT. Maibé biar ho apoiu maioria konfortavel ida husi Partidu Fretilin no aliadu sira iha Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri la ukun to'o agora. Tanbasá? Kona-ba faze difisil ida-ne'e ba vida polítika partidu nian, peskiza hala'o hela atu hatene kle'an liután kona-ba saida loos maka kauza krize 2006. Importante fó hanoin de'it ba ita iha ne'e katak ita-nia Sekretáriu-Jerál Mari Alkatiri rezigna an nu'udar Primeiru-Ministru, tanba nia lakohi krize 2006 atu boot liután no kauza raan fakar tan no sofrimentu sosiál ba povu Timor. Importante fó hanoin ohin katak molok krize 2006 akontese, primeiru governu hetan tiha ona aprovasaun unanimidade husi deputadu 88 ba Lei Fundu Petrolíferu iha agostu 2005. Governu fó sai ba públiku katak Timor-Leste harii ona fundu minerais ho rendimentus husi kompañia sira ne'ebé esplora minerais iha área Tasi Timur. Iha ona previzaun iha tempu ne'ebá katak Timor-Leste sei hetan rendimentu aas liután tuir balansu trimestrál Autoridade Bankária Pagamentus. Hatutan husi La'o Hamutuk ho data setembru 2005, no atualiza dia 13 de agosto 2022, konta Tezouru sa'e ba millaun 56,1 iha finál de juñu 2006, enkuantu ke iha finál juñu 2007 sa'e ba millaun 248. Fundu minerais ne'e maka sai nafatin fonte prinsipál reseita ba Estadu uza hodi halo despeza relasiona ho mákina administrativa Estadu nian ohin loron. Hodi harii no hadi'a infraestruturas no investe iha programas dezenvolvimentu sosioekonómiku. Iha eleisaun 2007, Fretilin manán, maibé la hetan konvite husi Prezidente Repúblika, doutór Ramos Horta, hodi koko hetan apoiu parlamentár ne'ebé sustenta governasaun liuhusi koligasaun, ka aliansa, ka apoiu insidénsia parlamentár. CNRT, segundu partidu, maka hetan kedas konvite hodi forma governu ho partidu derrotadu ki'ik sira, ho irmaun Xanana Gusmão nu'udar Primeiru-Ministru. Partidu Fretilin hala'o opozisaun ho krítika konstrutiva ba hadi'a governasaun, maibé sira la simu. Biar nune'e, Fretilin nunka halo tentativa atu perturba pás no orden públika, ka satan lala'ok governu nian. Ho nune'e, CNRT ukun duni to'o agora. Primeira vez, Fretilin lakon eleisaun lejizlativa ho CNRT akontese iha 2012. Maibé lakon batalha la signifika katak lakon tuir tomak no tenke hasees an ona husi objetivu ne'ebé kaer metin husi líderes fundadores Fretilin nian desde 1974. Tanba tau interese nasionál la aas tebes, Fretilin deside muda nia estratéjia, muda partidu opozisaun iha tinan 2013. Iha deklarasaun votu, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin hateten katak Partidu Fretilin deside aprova Orsamentu Jerál Estadu 2013, nu'udar sinál katak fó ona apoiu insidénsia parlamentár hodi sustenta governu ne'ebé lidera husi irmaun Xanana Gusmão, atu dékada 2013-2023 bele la'o ho pás, estabilidade no dezenvolvimentu inkluzivu no sustentável. Iha tinan 2014, Fretilin fó nafatin apoiu insidénsia parlamentár, maibé iha fevereiru 2015, Primeiru-Ministru deside hasees an husi kargu Primeiru-Ministru, no konvida Doutór Rui Maria de Araújo atu lidera sestu governu no entrada membru Fretilin seniór na'in-tolu tan. Ho relasaun aparentemente di'ak entre lideransa Partidu Fretilin ho CNRT nian, maka Prezidente Fretilin ha'u rasik kompete iha eleisaun prezidensiál 2017, no manán ho apoiu husi irmaun Kay Rala Xanana Gusmão. Biar Prezidente ho membru CNRT maka kaer portfóliu boot liu iha sestu governu CNRT, la manán eleisaun iha 2017. Fretilin mak manán, maibé ho maioria simples. Entretantu, dia 13 de setembro de 2017, Prezidente da Repúblika, ha'u rasik, simu karta husi Sekretáriu-Jerál Fretilin, ho informasaun katak koligasaun PD-Fretilin vizita Doutór Mari Alkatiri, no mós akordu koligasaun entre partidu rua. Tuir Konstituisaun RDTL, Prezidente da Repúblika Lú-Olo hateten halibur dala ida tan ho partidus opozisaun CNRT, PLP no KHUNTO, molok nomeia Doutór Mari Alkatiri ba Primeiru-Ministru. Tanba partidu hotu-hotu fó garantia katak sei tane sétimu governu, sei halo opozisaun ida konstrutiva, sei halo opozisaun ida edukativa. Tanba partidu hotu-hotu fó garantia ida-ne'e, Prezidente da Repúblika fó pose ba Doutór Mari Alkatiri nu'udar Primeiru-Ministru no ministru sira iha faze dala tolu. Maibé la to'o fulan ida, opozisaun hatudu ona intensaun atu hatún sétimu governu. Iha dia 19 de outubro de 2017, programa sétimu governu rejeita husi deputadu 35. Tanba governu no parlamentu la funsiona ona hanesan baibain, ita tama ona iha krize institusionál grave. Ne'ebé Prezidente da Repúblika foti desizaun disolve Parlamentu Nasionál no konvoka eleisaun antesipada dia 12 de maio 2017. Aliansa Maioria ba Progresu ne'ebé harii molok eleisaun antesipada 12 de maio 2018, maka hetan maioria votus, no nune'e hahú ukun. Maibé iha dalan klaran de'it, proposta Orsamentu Jerál Estadu husi oitavu governu sunu ba iha Parlamentu Nasionál. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hatama nia karta de rezignasaun ba Prezidente da Repúblika. Entretantu, Covid-19 tama iha ita-nia rain, no fó ameasa boot ba ita hotu nia vida, ba ita-nia povu nia vida. Tanba governu tenke hatán ba krize ida-ne'e, Primeiru-Ministru retira fila fali nia karta, no Fretilin deside viabiliza oitavu governu konstitusionál. Ho viabilizasaun ida-ne'e maka Fretilin buka hetan dalan di'ak atu hasa'e moris di'ak ba povu tomak Timor-Leste nian. Maibé, hanesan ita hotu hatene, krize SATA ne'e mós ita-nia governu, governu ita governu. Krize pandemia nian, no krize dezastres naturais. Kamarada sira, kintu kongresu hala'o tema Lori Naroman ba Povu. Ne'ebé sei aprezenta husi kamarada Sekretáriu Jerál, Doutór Mari Alkatiri. Lori tema ne'e mai kintu kongresu, atu hotu-hotu haklean liután, nune'e sai obra koletiva ida, husi delegada no delegadu sira hotu. Ho tema ida-ne'e maka Fretilin sei halo nia knaar husi kongresu ne'e ba oin. Atu hamoris fila fali ita hotu nia prinsípius no valores ne'ebé Fretilin kura no haburas, no hametin liután iha períodu baze de apoiu eskola ba nasionalizmu no patriotizmu. Ita sei haree mós iha kintu kongresu mekanizmu di'ak liután atu lori Partidu Fretilin ba oin ho karáter frentista, katak ho ampliasaun da frente ba oin fali. Atu hakuak ema hotu-hotu iha ita-nia luta hametin Estadu de Direitu Demokrátiku. Atu halakon kiak no hutik iha ita-nia rai. Antes atu remata, ha'u hakarak atu hatete ba kongresista sira, no mós konvidadu sira hotu prezente. Fretilin iha nia pasadu istóriku ida ne'ebé nakonu ho sakrifísiu boot tebes. Fretilin hadi'a no hala'o ninia reorganizasaun iha rezisténsia armada liuhusi difikuldades no visisitudes oioin. Maibé Fretilin kontinua hametin nafatin. Tanba Fretilin simu legadu ida ke boot tebes husi ita-nia eróis no mártires sira para atu liberta povu ida-ne'e husi kiak no mutu hanesan foin laten. Fretilin nia patrimóniu istóriku, ohin loron Fretilin sei valoriza hela. Hodi kaer metin ninia prinsípius no valores sira. Ho karáter ida ne'ebé atu halibur povu tomak, atu liberta ita-nia povu husi moris kiak no mutu nian. Tanba ne'e, ho konseitu lori naroman fila fali ba povu. Atu dehan tan ba kongresista sira hotu katak Partidu Fretilin nian hetan vida institusionál partidária iha 2021. La signifika katak Partidu Fretilin foin mak harii iha 2001. Maibé Fretilin ninia pasadu istóriku halo tranzisaun ida ne'ebé lori Fretilin ba rejistu konstitutivu iha Tribunál de Rekursu, ho ninia manuál ho programa polítiku, ho mós ninia estatutu ne'e rasik, atu hetan personalidade jurídika ida ke forte i ho kapasidade jurídika para bele halo intervensaun iha vida polítika Estadu de Direitu Demokrátiku nia laran. Tanba ne'e, delegadu sira, ohin ita iha kongresu ida-ne'e. Ha'u fiar katak kamarada sira hotu husi munisípiu sira ne'ebé maka eleje kamarada sira mai, ho espíritu ida demokrátiku, ho espíritu ida konstrutivu, para ita atu diskute di'ak liután matéria sira ne'ebé ita sei aprezenta iha kongresu, ho vizaun ida para atu bele projeta ba oin. Ho vizaun ida para ita atu fó liman ba malu, atu hakat hamutuk nafatin para atu hasoru eventus boot seluk ne'ebé mak sei tuirmai, no mós Fretilin unidu para atu hasoru dezafius sira ne'ebé ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku sei padese hela to'o ohin. Ne'e duni, kongresista sira hotu. Mai ita hotu hamutuk atu harii ita-nia istória, maibé atu hadi'a no hametin di'ak liután Partidu Fretilin. Atu fó liman ba maluk, hakat ba oin. Viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin! Viva! Viva Fretilin! Viva! Viva o quinto Congresso! Viva! Viva o quinto Congresso! Viva! Di'ak, obrigadu, kamarada Prezidente Partidu Fretilin. Kamaradas, kamaradas sira hotu, no konvidadus, observadores sira hotu, tempu tuirmai sei iha sesaun tuirmai, maibé ami husu deskulpa, tanba desde ohin dadeer-saan kedas, ita-nia delegadus no konvidadus balu ne'ebé mai iha fatin ne'e sedu de'it, ita seidauk halo, deskulpa, kamarada Prezidente, ita-nia abertura lai. Ita kontinua ho abertura lai. Dala ida tan, konvida kamarada Prezidente Lu. Ha'u hakarak husu, Prezidente ba loke, ha'u hakarak husu ba kamarada Lere, Primeiru-Ministru, Konselleiru Superiór, Abrigo de Lere, loke hotu. I irmaun sira husi PD, Sabino i Adriano, Adriano, por favor, Adriano. Kamaradas kongresista sira, halo favór, no. Kamaradas kongresista sira, kamarada Sekretáriu Jerál, doutór Maria Katiri, kamarada Lere Amantino, membrus Komité Sentrál. Por favór, média sira bele. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, reprezentantes husi partidu polítiku, organizasaun nasionais no internasionais sira, senhoras e senhores embaixadores, delegadus ba kintu kongresu ida-ne'e, ha'u nu'udar prezidente Partidu Fretilin nian, ha'u deklara aberta ita-nia kintu kongresu ida-ne'e. Ami konvida líder sira bele hola fatin. Líder sira, favór ida. Di'ak, dala ida tan, tuirmai, ita sei iha sesaun tuirmai, be ami husu deskulpa ba ita hotu, tanba desde ohin dadeer-saan kedas, ita-nia delegadus, konvidadus, observadores sira be to'o ona fatin ida-ne'e desde dadeer-saan kedas, entaun ita pauza lai 15 minutos, hodi hola lai kafé dadeer nian. Obrigada. Sin, dala ida tan ita sei intervalu, ita sei hola snack iha meia hora, husu ba kolega sesaun protokolu sira atu akompaña ita-nia delegadu sira, konvidadu sira atu to'o ba fatin snack nian. Atu informa mós ba kamarada protokolu sira katak iha parte liman loos iha salaun laran bele akompaña ita-nia líder sira ba iha snack iha laran, iha kamarada delegadu sira iha liman loos, no mós iha tenda okos, snack preparadu ba kamarada sira hotu, ba kamarada observadór sira, no mós partisipante sira mós, ami prepara hela iha liur ne'ebá. Halo favór. Ita sei pauza meia hora, kamarada sira. Obrigada. Múzika! Kamarada parte animasaun sira. Kamarada protokolu sira, favór de bele akompaña ita-nia kamarada delegadu sira, ita-nia líder, partisipante sira, observadór sira, ba iha fatin snack. Kamarada protokolu sira, por favór. Ba kamarada delegadu sira iha parte liman loos nian iha snack, no mós ida tan iha tenda okos ne'ebá. Ba kamarada líder sira iha salaun laran, kamarada observadór no partisipante sira mós preparadu hela iha liman karuk ne'ebá. Halo favór. Dala ida tan kamarada sira, ita sesaun foto depois de ida-ne'e, tanba ita-nia tempu ba snack meia hora de'it. Ne'ebé husu ita hotu bele bá tiha fatin snack. Tem entrevista com o senhor general. 98 tujuh. Iyalah. Check, test, check. Check. Check, test, check. Múzika para lai, para lai. Loos ona, loos ne'e para nia belair ini. Ini, ini, ini. Balu dada balu, balu sini. Nang, pasti nang. Oh, oh. Fila ba ne'ebá? Fila ba ne'ebá, oke. Sempre. Check, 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 check. Kongresu ba dala lima ida-ne'e, ninia objetivu loloos ne'e saida de'it? Sin, hanesan ita-boot sira hotu hatene katak Kongresu Nasionál ne'e mak órgaun boot liu partidu nian. Entaun iha kongresu ne'e maka nia knaar atu primeiru eleje lideransa partidu. Entaun ami sei hili prezidente ho sekretáriu jerál. I depois kongresu iha kbiit atu diskute i aprova alterasaun estatutu, manuál polítiku no programa partidu nian. Kongresu mós mak iha knaar atu diskute i aprova relatóriu do Komité Sentrál durante mandatu 2016, 2022. Kongresu mós mak iha kbiit atu aprova liñas polítika interna i esterna Fretilin. Karik liuhusi kongresu ida-ne'e sei hala'o durante loron hira no oinsá kandidatu sira ba iha prezidente no sekretáriu jerál? Kongresu ne'e sei halo loron tolu. Loron tolu, hahú dia 8, depois dia 9 i enserra dia 10. Tuir kalendáriu ne'ebé Komisaun Nasionál Preparasaun i Organizasaun aprezenta, iha primeiru dia, depois abertura, ami sei hatuur meza kongresu, sei hatuur meza verifikasaun de poderes, komisaun verifikasaun de poderes, i depois prosede kedas ba aprezentasaun, aprovasaun, votasaun i apuramentu rezultadu ba prezidente sekretáriu jerál. Sin, maibé delegadu sira husi munisípiu 13 ne'e mais ou menus na'in hira? Sin, delegadu ne'e hamutuk nivel nasionál 925, direitu de votu. I depois suplente 67. Husi númeru ne'e 760 mai husi munisípiu eleitu iha konferénsias munisipais sira. 169 ne'e inerente funsaun. Mak sé? Prezidente, sekretáriu jerál, membrus do Komité Sentrál, Komisaun Nasionál de Jurisdisaun, koordenadores munisípiu sira, organizasoens filiadas Fretilin nian, organizasoens profisionais, ativistas, movimentu universitáriu, ho kombatentes veteranus luta libertasaun nasionál. I ne'e mak hamutuk inerente funsaun, kamarada sira, sesaun protokolu, lojístika, total 925. Observadór hira? Kandidatu sira atu ba iha kompete. Kandidatu sira, ita-boot sira bele hatene kandidatu ne'e sé. Ha'u, hanesan prezidente KNPO, informasaun. Kamarada lojístika sira, ajuda, ajuda bem, mas iha oin. Kandidatu prezidente iha loron. Sesaun protokolu sira bele. Ha'u ne'e iha kadeira, por favór, ita-nia tempu barak loos iha intervalu ne'e. Naran kompletu, pozisaun. Flávio Maria Guterres da Silva, Sekretáriu-Jerál Adjuntu Fretilin i Prezidente Komisaun Nasionál Preparasaun i Organizasaun. Señór, ami konfirma katak atu hili ba iha prezidente no mós sekretáriu-jerál iha loron ikus ka ba ohin loron? Ohin, ohin ka. Ohin ka. Obrigada barak. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka abertura Kongresu Nasionál dala lima husi Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente, Fretilin nian. I ohin daudaun mós partisipante sira, prezidente partidu, sekretáriu-jerál, sei designa hela, depois sei kontinua fila fali atu hili ba hotu atu kompete ba iha Kongresu Nasionál ida-ne'e. I maluk sira, atu husu nafatin ita-boot sira nafatin akompaña liuhusi live streaming Pro Rasta. Obrigada.